Odia! Aye kebenche kere! Enyomba gwasiere? Tata otagete Gwakire kinyomba. Gwakire kinyomba. Otagete gosoa nomorango one nyomba. Omanyete gwakira, chintu nomosacha ekero agokung'ata akoitaba oo orimo. Bono inki okire kenyomba? Inki? Ng'ai okoru ng'ai okoru tata aye omosacha Aye tata gose na- naratarire. Eh? Naratarire. Kere gesora nyuete nonye ekenyoro eke. Eh, ngai, intwe buna abana abanto b'enchiri, Eh. okonyora tokoruta ruta enchiri, Eh. ase abanto baria tokonyara bagoika kanisa. Inchu. Eh. Soa gocha ndagotebia By ere. the way, Soa gocha ndagotebia. Inchu gocha. Torusi bikoroto aye inchu. Isiete. Eh, eh. Ah! Ng'aki ng'aki? Mbuyande. Omanyete naminyokire, lakini naye agasimi kao gose ne eriso niobwate kabwate eriogi rigochura. Yaya bwana. Naki nkoigwa tibuya buna kware Tiga ngotebie ng'a ati egento nkere giankunire enkoro bwana. Mm. Enkoro. Mm. Eko buya gose obobe? Eh, Timanyeti inche gose nobuya gose nobobe. Mm. Lakini bono nache ngakumia ng'a tata embarambamba, buna okumete erieta riao rikumete korwa iga mpaka USA. Iga. Yaani igoti igo gwacha ogaticha pi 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 pi, bongo mbori kong'usa amaguta, Ah. yaani kwerende omotwe ogo gorichire pi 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 tori korengera. Ng'iki aba. Eh? Ng'iki aba. Embarambamba. Mm. Yaani igo gwacha ogasareka pi pi pi, igo kwarora ng'aki ekenyoro eke iga ekenyoro eke iga noo kwarora ogocha gotara tata gaki. Papa. Naki bara omoinete. Eh? Naki oyo. Aye nomonto omonene bwana ansigete bwana osikire abana, abanto abanene, abagaka, igwe ne esuti ime igo obegete oyiete yaani orichene, orichene. Omanye gocha gokora obosa omanye gocha gotoa obosa okoyesa kweri. Ng'iki aba. Eh? Ng'iki aba. Monto okwa. Omonto okwa, Mm. ng'a mwarenge nere 30 minutes chiaerire. Eh, 30 minutes. Mwasani omosani one, tindi gotaka nakobisa omanyete. Yaya, ebinto mbire ororo nko- ngotaka ngochi korigereria, nanyora ng'a ng'aki, ngotoretie ore town buna abana muziki naende nkwa ah! Ekwang'akeire esimi, Mm. narora tiga amenye gocha. Tata bono inche, bono nse igo nakwakera okoba ngosigete. Ehe. Ngosigete sana Buya kabisa, by the way. buya kabisa. Bono, obongo bwabo obo bwacha bokaricha. Ah, bwana nkarengereria bori, kai. Bokarengereria riria. Tokorama omosomba gaki. Yaya, enchera gwaetananire gwaetananire omanyekanete korwa Kenya ne chinse chia isiko chionsi ibi, Abasani abaya. nakagerete gose nokore gento kenge ke- ke- kere gwakora. Nkereki. Eh? Aba- Omosani omo- abasani bachakire komo. Next, bo- bo- chidakika sarasini chiaeta chiaetire, ng'omwarekane. Gose no omosubati getumero naye. Eh? Ogontebia ng'a natete konywa. Omosubati getumero. Omosubati momberanie. Ah. Ekiao. Omosubati tata Ori mosubati omino. Konyuoma. Antebia Mm. atete konywa. Konyuoma. Eh. Ehe. Alafu Eh bono rende twakwana iga. mwakwana kwamotebia ng'aki aye Eh namatebia acha twaenda aroro ase emenyete. aroro ase amenyete. Eh. Tiga bono tata nkoerese ngotebi, kwaraboria ase omonto arwete, kwaraboria ase omonto arwete, nkwarenge korararigie advice buna bono inche omanyete ekebencho eke na ekenyoro eke iga kwarache oramborie ng'a ng'aki, ng'aki tata ng'aki abanto bane maiga bare, mosubati gaki nomanyete enchera bono iga agotangasa. Nomanyete enchera aminyokire gocha? Agotangasana. Ah, mboratagete goteba, mboragoteba ng'a ng'a onyore omosacha omuya, onyore omosacha obwate chibesa, tata naye, oragete. Ng'ai kwache kwamanyera? Egento kwakora kere ki? Ah, ng'ai kwache kwamanyera? Gose nache baka? Mhm. Gotaminyoka baka iga iga noa noa orore iga bono iga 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 iga. Iga. Eh, agoteba ng'a ng'aki, abase kwamoa iga aro, ng'a ng'a ng'ati otenengete, ng'a ng'ati obwate chibesa ebenki ng'a bono nogorete amaremo, gaki oramba bwaki Nabo agoteba. Eh, tata, agwetoki serious. Bono mbobe ki abwo? Agoteba, Omosubati oria ekenyoro eke, toaka mosacha ki otara otaraeta omosubati oria? Mosacha ki? Mosacha ki? Inche bieka iga, inche bieka. Nyerese nyigwe. Inche bieka. Nyerese nyigwe. Omosubati oria ori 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 moko ori mogokonya, aya oria iga ange emesie esimekire ange na amasiko ange na esukuru. Oria tagoeti morero oria. Oria okoira ekenyoro. Ki narora ng'a nomomba ore? Aye ne pretender ebe. Ase gese ogoteba korwa ase pretender, oria togoeti morero. Nkwarora na enchera yoka agotara? Nkwarora na enchera yoka agotara? Eh? Eh, DJ korigereria, Eh. lakini natang'aini. Ase oria nomobe bwana. Eh, bono karati, egento kere kwang- kwangosire, ng'a oria ange emesegi simekire ang'e na esukuru. Kera omonto akanya koria. Eh, aye! Koratiga, iroka, iroka, kwanya kora, kwanya kora, o- naende o- emesegi esimekire ang'e na esukuru, naende abana bakogenda ororo, preps, Eh. preps. Eh? Yaani tiagotebi ng'a bono yaani kera omonto kera omonto agosoa ime Gose onye erio erieta ote komosareria. tari rieta, Igo mwara pusi ne. tari inche. Tari buna akororekana. Ase ekenyoro, tari buna akororekana, Mm. ase ekenyoro ninche bieka. Abasacha bonsi pi bare imaa, mosubati oyo tata baba, abaramoegereire, oria ere bachakerete. Tata, oria tokobeti mono aye tiga, tiga pi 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 bianya gotaka tata bobe obogima. Sawa bana, Eh? naigure, Mm. iga nabo nkonya goaka esabu. Oria tokobeti Bare mono. igo. Oria omobe bwana. Mm. Eh, oria omobe. Mogoro baka ko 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 kori kwerenda ko ko gochwara tonywe echae by the way. Ah, igo Inche nko- nkogora. nkore iga bagaka, Eh. narakora chisukuru gete chire ibere iga, ndogokwana after tatu. Sawa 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 aye tiga akore kwerende, tobasa komanya ng'a tiga kintakoa kende. Nyomba ake nyoche omonto gese agenda, nchandegete mpaka etono. Kei. Yake Omonto mani. nomomenta nere. Eh! Oyo ntomanyeti mokande omonto naye gaki ombaramba bono otagete gwekona. Togotumia erieta mokao abanto barase koigwa, buna intwe abasomba, tumia erieta omong'ina. Aye omong'ina na omong'ina ogotira bwana. Omong'ina one. Yaya. Eh, Ori gose mokane, omosubati. mokane. Mosubati mosubati omino. Kei. Anyway, tiga tangwe Aye tiga tokwane. Eh. Obotuko obuya aye nogochi korara. Aya. Aya aya aya. Sawa, sawa. Pamoja ng'amo. Eh. Halo halo wawa abagusi kachonjo karada eh? Hapa hapa tuko Gusii Nation TV eh? Ukipenda subscribe, like, comments and enjoy. Rock. Yamblamba mwenyewe. Halo halo ya YouTube channel Gusii Nation TV. Tuko hapa na kina Kemuntu kwa raha zetu. Haya.